Hace tiempo me di a la tarea de estar buscando en diferentes tiendas algunas keycaps económicas para poder sustituir las que ya tenía mi teclado Red Dragon Fizz Pro, el cual ya anteriormente ya habíamos subido el unboxing en este canal. Pero en esta ocasión estuve realizando una búsqueda muy exhaustiva para poder encontrar estas teclas que fueran lo más económica posible, que no salieran tan caras, pero que fueran de un buen material y que tuvieran los colores en específico que yo buscaba. Así que después de mucho tiempo de búsqueda encontré una opción en una tienda que yo ya anteriormente ya había realizado compras ahí. Y pues bueno, la verdad es que me gustaron muchísimas. Antes de entrar al video, les digo que por eso es que estoy haciendo este video, porque me llamaron muchísimo la atención, me gustaron y creo que es una opción muy buena para las personas que están buscando cambiar o cambiar la personalidad de su teclado. Y la verdad no quieren gastar muchísimo para poder realizar este cambio. Así que pues bueno, les vamos a platicar absolutamente todo desde el momento en que se compraron, si fue seguro, en cuánto tiempo llegaron, cómo llegaron, la paquetería, etcétera, hasta el final, incluso cómo se ven estas keycaps que son muy económicas, la verdad, son las más económicas que encontré. Entonces, pues bueno, rápidamente vamos con el intro y regresamos para platicar de esto. Y pues bueno, ya estamos aquí de regreso en el teléfono, ya tengo aquí abierta la aplicación de Mercado Libre y es que, como siempre, empiezo a hacer mis búsquedas a través de estas tiendas, las tiendas pues principales que tenemos como es Mercado Libre y Amazon. La cuestión es que estuve revisando bastantes publicaciones, bastantes productos, no encontraba los colores que yo quería y la mayoría de las veces que encontraba, digamos que teclas, keycaps que la verdad sí eran interesantes, tenían un precio muy elevado. Así que me seguí buscando a través de Amazon. En Amazon igual encontré unos sets muy buenos, la verdad me llamaban muchísimo la atención, pero también el precio era muy elevado. Y es que algunos sets llegaban a costar incluso la mitad, un poco más de la mitad de lo que me había costado el propio teclado. En este ejemplo que tenemos aquí, la verdad es que sí me llamaban la atención varios colores, me gustaban la combinación de colores que tenían, pero muchos de los precios también, como les había comentado, eran un poco elevados. La verdad es que no quería gastar muchísimo solamente para poder cambiar el color de las teclas de el Red Dragon que teníamos. Entonces, después de mucho buscar en diferentes páginas, encontré, digamos que una opción que me llamó muchísima la atención en una página, en una tienda que yo ya había realizado compras anteriormente, pero que no es de mis preferidas, la verdad. Vamos a abrirla, aquí lo tenemos. Shopee. En Shopee yo ya he realizado bastantes compras, nunca he tenido, digamos que algún inconveniente con la tienda, pero yo les voy a comentar lo que he investigado, lo que me han llegado de comentarios, y es que Shopee es como Mercado Libre, y como Mercado Libre hay muchos vendedores que se pueden, digamos que llegar a agregar sus productos en Shopee. Y así como hay compradores muy buenos, muy responsables, honestos, también tenemos el otro lado donde hay vendedores que pues son muy irresponsables o que incluso son deshonestos. Entonces he escuchado personas que no le han llegado lo que han pedido o que pues bueno, han tenido bastantes problemas en sus compras. Yo lo que les puedo comentar es que yo siempre que he realizado una compra he investigado al vendedor, veo su reputación, veo sus ventas, incluso hay muchísimas formas de poder checar todo esto. Y si yo me cercioro que es un buen vendedor, pues tengo la seguridad de poder realizar las compras y así nunca he tenido problemas con Shopee. Así que bueno, vámonos directamente a mis compras. Aquí este apartado son las compras que he realizado. Incluso aquí están algunas fundas que compré ya bastante tiempo. Y este set de teclados, bueno, de keycaps de teclas.
Si lo pueden checar, lo pueden encontrar aquí como nuevo teclado de transmisión de luz ABS. Yo estuve buscando esta publicación posteriormente, la estuve buscando para publicarla aquí, obviamente aquí en el canal, pero no la encontraba porque no dice keycaps, no dice teclas, dice teclado de transmisión de luz. Entonces, por más que le estaba buscando y buscando, no encontraba esta. Aquí fue donde yo realicé la compra con este vendedor. Incluso pueden ver aquí abajito, dice, bueno, aquí están las estrellitas y está 4.9 con 70 vendidos. Y el precio, sobre todo, 115 pesos. Yo lo compré cuando estaban en 110 pesos. O sea, acaban de subir 5 pesos más. Pero como compré dos, se me hizo un descuento. Entonces vamos a ver aquí las imágenes. Todas estas imágenes que tienen, aquí empiezan, son los colores que tienen disponibles. Incluso si lo pueden ver, yo estaba buscando en especial este color. Más adelante creo que está solitario, aquí. Este color es el que yo estaba buscando, no, más adelante, que prácticamente es el mismo. Vamos a quitar esto de Didi. Es el mismo pero en sentido inverso, con las teclas moradas en medio y las teclas verdes afuera. También les comento, estas teclas vienen completas para el teclado, digamos que cuenta con toda su extensión, pero también tiene las teclas específicas para el modelo o la versión del 60% de teclado, esta versión chiquita de los teclados. Entonces, si tú tienes teclado grande, te sirve, y si tienes teclado 60% también te sirve. Siguiendo checando, también realicé la compra del siguiente, esta imagen, estas de aquí, las azules con gris, también me llamó la atención y pues bueno, compré dos para que se me hiciera un pequeño descuento. La verdad es que tienen muchísimos colores, este tipo de teclas puede transmitir la luz a través de la misma tecla. Bueno, es para teclados luminosos, para teclados RGB. Entonces era una buena opción para el teclado de Redragon. Y pues bueno, vámonos directamente aquí al listado, finalizados. Y aquí ya lo tenemos. Este fue la compra que yo realicé. Aquí ya me dice que la compra fue completada. Aquí me menciona que el paquete fue entregado. Y mi pedido total fueron 199 pesos, prácticamente 200 pesos. Algo así como 10 dólares. 10 dólares por los dos sets de teclados de keycaps para sustituirlos al Redragon. Y pues bueno, ya tenemos esto, hice la compra y obviamente al momento de que me llegaron las teclas lo grabé, así que vamos directamente a ese punto. Y pues bueno, ya tenemos aquí el paquete que nos acaba de llegar a través de la tienda de Shopee. La compra la hicimos en Shopee, pues bueno, esa es la paquetería. Le quité la parte de mis datos personales, pues bueno, y pues bueno, ya tenemos aquí el paquete. Les comento rápidamente, tardó algo así aproximadamente como 15 días. Por lo regular, los paquetes que te envían a través de Shopee llegan entre más o menos 15 días, 2 semanas. Y es que esta tienda no es como Mercado Libre o Amazon, que los productos sean enviados desde México o desde tu país, sino que son enviados desde China, directamente desde China hasta tu país. Por lo tanto, tiene que pasar por aduana, y aduana lo puede retener 1, 2 o 3 días inclusive, y pues puede ser más tardada la entrega. Pero en este caso, pues bueno, ya nos llegó y estamos sacando la primera bolsa. Esta bolsa viene en el set de teclas azules con grises, y en la siguiente bolsa que tenemos viene el set de teclas moradas con verdes. Estos dos sets que compramos y que bueno, ya los tenemos aquí en las manos. La presentación con la que vienen, el empaque, pues solamente vienen en bolsas. Por la cantidad que estamos pagando, pues no podemos tener una presentación premium. La verdad es que solamente vienen aquí todas metidas en sus bolsas, así clasificadas. Y bueno, vamos a sacarlos y ver la calidad de cada tecla. Y es que la calidad se ve una calidad muy buena, bastante promedio. No es la calidad, la calidad más profesional, pero la verdad es que se defienden muy bien. Además que estamos comparándolo con que costaron 100 pesos mexicanos, 5 dólares prácticamente, por un set completo de teclas.
estamos viendo que tienen este tipo de doble inyección, donde uno es el color y la otra es la serigrafía digamos de las letras, de las palabras, como aquí tenemos el control. Y está en este tipo de plástico como transparente para poder hacer poder pasar la luz del teclado RGB. Entonces venían completas, también les comento eso, yo ya las estuve checando, venían todas las teclas, no faltaba absolutamente ninguna tecla, tanto para el teclado completo como si quieres solamente utilizarlo para el 60%, el formato de 60%. Entonces, pues bueno, ustedes lo pueden ver, teclas de muy buena calidad, la verdad, para el precio que estamos pagando. Y por último ya solamente queda ver cómo se ven estas teclas, pues bueno, ya funcionando sobre el teclado Red Dragon. Así que vamos a verlo. Y pues bueno, ya tenemos aquí todas las teclas ya colocadas en el teclado. Dejé solamente la tecla F y J en el color habitual, en el color original que tenía el teclado, que es el color blanco con gris. Solamente dejé estas dos teclas. Lo demás, pues bueno, le realicé el cambio total de las teclas. Incluso lo pueden ver ahorita, ya se puede visualizar también el color de las teclas. Y bueno, ahorita es de día, es temprano. Ahorita voy a cambiar los colores a ver si se ve un poquito mejor, pero la verdad es que el brillo del teclado pues en el día no se ve muchísimo, pero se puede ver, incluso lo acerco, se puede ver que sí pasa el color a través de estas teclas. Incluso en el color azul fue el color creo que mejor y el color que más me gustó, y la verdad es que se ve bastante bien, la calidad muy buena y pues bueno, son los colores que yo estaba buscando. Y pues bueno chicos, eso sería todo por este video. Espero les sirva esta recomendación que yo les doy. Si están buscando pues nuevos keycaps, nuevas teclas para sus teclados mecánicos, la verdad es que esta es una muy buena opción. Di con este vendedor en Shopee. La verdad es que, como ustedes se dieron cuenta, aunque te llegan en una bolsa todas juntas, la verdad es que pues están funcionando bien, están bien hechas, todo funciona bien y no hubo ningún inconveniente en que me llegara, solamente porque tardó 2 semanas, a diferencia de compras en Mercado Libre o en Amazon. Y pues bueno chicos, como siempre les voy a agradecer su manita arriba, que se suscriban al canal, y yo voy a quedar en los comentarios por si tienen alguna duda de estas teclas o alguna duda en especial del teclado del Red Dragon Fist Pro. Estaremos al pendiente, así que muchas gracias y hasta el próximo video.